بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيه الكريم. في البداية نختار نرحب بوزير المالية ونرحب بكم كاملين، نشكركم على الاستجابة للدعوة، وراجين إن شاء الله عنكم تتمكنوا من الإجابة على جميع تساؤلاتكم. يوفقنا الله إن شاء الله، ونلتمس من الجميع الالتزام بالهدف المتمثل في إنارة الرأي العام حول ما تم تناوله مؤخرا من شائعات تتعلق بالمالية العمومية والوضع المالي للبلد. وقبل أن نبدأ أدعو الجميع لا سيما الإعلاميين، لأننا واثقون من نبل رسالتهم وقداستها وأهميتها إلى التحلي بالحيطة والحذر من التعاطي مع الشأن المالي عموما، وبشكل أخص الشأن المال العمومي. فكم من اقتصاد تم تحطيمه بناء على معلومات مضللة، وكم من فرص ضاعت بسبب تدفق بيانات غير مؤكدة. نشير أن العهد الذي تفيد فيه الأرقام الكاذبة قد ولا إلى غير رجعة لأسباب عديدة، ليس أقلها الجرد الآني والأثر الباقي الذين يطبعان التسيير المالي اليوم، فضلا عن الربط بين الاقتصادات ويقظة المستثمرين والمانحين والممولين وحساسيتهم تجاه مثل هذه المسلكيات. وغني عن الذكر أن موريتانيا المقبلة على استثمارات ضخمة بفعل آفاقها الاقتصادية الواعدة لن تحصد إلى الخيبة وضياع الفرص الثمينة السانحة إن هي لجأت التزوير الأرقام. إذن يتم تنظيم هذه النقطة الصحفية لإجلاء الحقيقة عن الشائعات والمعلومات التي يتم تداولها عن النظام المالي الوطني العمومي، سواء منها ما يتعلق بالخزينة والمالية العمومية واللي سيتحدث عنها معالي وزير المالية، أو ما يتعلق منها بتسيير البنك المركزي وحتى حالته المالية. الهدف الثاني هو توفير المعلومات متعلقة بالوضع الحقيقي للبلد في جو من الشفافية واحترام حق المواطن في النفاذ إلى المعلومات وعدم رغبة في إثارة الجدل. إذن أشكركم مرة أخرى، ومعالي الوزير إذا عاد عندكم تكميل بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيه الكريم. شكرا معالي المحافظ سيد المحافظ، شكرا على قدومكم. وكان لديه نأكد كان يقول المحافظ ونقول عن ننبه على خطورة التلاعب بالمؤشرات الاقتصادية على حياة المواطن على نفسه، ليس فحسب على حساب الاقتصاد الوطني، وإنما أيضا على حساب المواطن، لأن هذه المؤشرات كاملة مرتبطة بحياة المواطن. مثلا إذا أخذت مثلا نسبة النمو، تلاعب بنسبة النمو تمس مباشرة المواطن، لأن نسبة النمو مرتبطة بزيادة الإيرادات، وزيادة الإيرادات مرتبطة بالمساحات الميزانوية اللي يتوفر للدولة، وهذه المساحات الميزانوية هي اللي تمكن الدولة من رفع مستوى الأجور والحد من تمويل سياسات الفقر. هذا لا على سبيل المثال مؤشر واحد اقتصادي له هو مرتبط مباشرة بحياة المواطن. إذن مثلا لا نشك عنها مؤشرات عامة
وعن التلاعب بها، عنه مثلا التلاعب بها يمس المواطن مباشرة. المسألة الثانية على أن نأكد على عن ملي هذه النقطة الصحفية ما هدفها ينقال عن الأمور عن إحنا اقتصاد نامي في طريق النمو، ويعاني من مشاكل، المشاكل كانت تعاني منها البلدان السائرة في طريق النمو، لكن في مجهودات خاصة الشفافية اللي هي الموضوع شفافية الأرقام. وعندنا من الصندوق النقد الدولي اللي هو اللي يراقب التوازنات الاقتصادية، ولا يراقب إلا الدول السائرة في طريق النمو، يراقب أيضا الدول النامية لأنه ليس وعاقب ذاك النقطة الصحفية اللي ما هدفها عنها تزايد في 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 في, في الاقتصاد، مثلا في قدرة الاقتصاد ونمو. فعلا الاقتصاد الموريتاني حقق مثلا قدرة على التصدي للصدمات، لكن ما يقد حد يراهن على التسيير الميزانوي اليومي اللي يقولوا لا جيستيون دي فينانس بليك جور لو جور، ما يقد حد يراهن عليها مهما كان مثلا قدرة اقتصاده، لأن فيه أزمات دولية، وفيه مرتبط بالاقتصاد الدولي، مرتبط حتى بالمناخ. كما تعرفوا عن الأسبوع الأخير تأخر طفيف في الأمطار كاد مثلا يخلق أزمة ثقة. ولا بدت نأكد اللي مسألة أخرى عن الاقتصاد العالمي ظهرك عاد مسألة ثقة أكثر هو من قدرات اقتصادية مباشرة. الثقة عاد هي تلعب دور في الأسواق المالية. عدم الثقة بتصير نسبة قليلة من عدم الثقة تنهار، وهي تعود مؤشراتها كاملة الأخرى الموضوعية جيدة. إذن هذا هو اللي كنت نختار نقول في المقدمة. وشكرا. السؤال الأول يرتبط باللي سولتوا عنه من قد الاحتياطي في النقد الأجنبي، وياك نعودوا صريحين، ياك نعودوا واضحين لنعطيكم الأرقام الدقيقة واللي من خلالها تقدروا تأكدوا منهم واللي من جهات أخرى. إذن اليوم يوم الاثنين 26 أغسطس 2019 يبلغ احتياطي البنك المركزي الموريتاني من العملة الصعبة $1,048,258 أمريكي. ياك نعود قضية مثلا الرقم واضح، هذا اليوم، هذا الرقم اليوم دور تعود مليار 0,48,258 أمريكي. هذا يكفي لتغطية تقريبا حوالي 6 أشهر من الواردات، وهذا قد يقارن مع 674,512 أمريكي نهاية 2014، وقد كذلك يقارن مع 238,461,133 مليون دولار أمريكي سنة 2009. 238,461,123. هذا يعتبر هذا المستوى مريح بالنسبة لاقتصاد البلد. ونختار نقول عن ما يقد احتياط البنك المركزي ولا يقد يعود، هذا يلا يعود واضحين هم اللي عليه. موضوع على الممارسات الخاطئة، هذا اللي يلا يعود واضح للناس، كان به اللي يتم تدقيقه مرتين للسنة، وهذا التدقيق لا يعدله مكتب دولي
من كبار مكاتب العالم، واليوم عندنا معاه تقاعد كل 3 سنين تقريبا، واليوم خارج مكتب دولي قالوا كاب بي ام جي، دور تعود حاسين به كامل، من المكاتب الخمسة والله الستة والله العشرة اللي أعلى مثلا في العالم. هذا هو اللي عدل تدقيق مرتين للسنة حول احتياطي النقد الأجنبي الموريتاني، البنك المركزي الموريتاني. أنا هذا قد يتم الاطلاع عليه على موقع البنك المركزي الموريتاني، حد داخله من الشك، وشينا عندنا بعد اللي عاد داخله من الشك اللي قلناها له غير لعل. ونختار نقول عن مولي هذا الاحتياطي يتم إيداعه للبنوك مركزية أجنبية، معناها عنه بنك دو فرانس وفيدرال ريزيرف بانك من لي زيتازوني، معناها عنه ما يقد يصح فيه هذا التلاعب اللي تقد مدة شد أخبار. معناها عن أرقام دقيقة وروايتها واضحة. إذن هذا ما يتعلق بالسؤال اللي نقد الاحتياط. Vous avez posé une question sur la démonétisation. Est-ce que ça a renforcé le pouvoir d'achat du citoyen? Ce n'est pas l'objectif. L'objectif, ça n'a pas été de dire on démonétise pour améliorer le pouvoir d'achat du citoyen. Parce que finalement, la quantité que pouvait amener, comme j'ai dit toujours, 10 ouguiyas, elle est amenée aujourd'hui par une ouguiya. Donc ça n'a pas fondamentalement changé. Ce qui a changé et qui pourrait être de nature à améliorer le pouvoir d'achat, c'est qu'auparavant, on ne rendait pas la petite monnaie. C'est-à-dire une ouguiya ou 5 ouguiyas ou 10 ouguiyas. Vous savez que les boutiques disaient non, on n'a pas de monnaie. Et donc ça a augmenté d'une certaine manière les prix de mètres. Ça n'existe pas aujourd'hui. Ça, c'est d'une part. D'autre part, par rapport au volume de monnaie, il a été divisé par 10 tout simplement. Donc la quantité de monnaie a augmenté. Vous saviez qu'auparavant, quand vous versiez 1 million de billets de 100 ouguiyas, 100 MRO, vous aviez besoin d'une valise pour ça. Aujourd'hui, vous pouvez l'avoir en 10 petits billets de 1000. Donc ça a diminué le coût, on va dire, de l'émission de la monnaie, sans pour autant avoir eu un impact significatif sur le pouvoir d'achat, parce que ce n'était pas ça l'objectif. اللي عندهم سؤال يتعلق بأذون الخزينة، ماني عارف كان معالي الوزير اللي يجاوب عليه، نقد بعد أنا لو سمحتم نعطيكم أرقام يتعلقوا بها. البنك المركزي هي اللي تعرفوا عنها، موكلتها وزارة المالية عنها، هي اللي تتوالى باطل ذيك العملية. نختار نعطيكم أرقام حول هذه القضية. أولا، هذه أذون الخزينة الموريتانية ما هوش طارئ، بدأت 1994 وانشأت بموجب مقرر مشترك بين وزارة المالية والبنك المركزي الموريتاني 10 يونيو 1994. donc 20 juin 1974. وانتقلت المبالغ المستحقة عنها من 8.2 مليار وقية جديدة، ما يساوي 82 مليار وقية قديمة سنة 2011، إلى 5.33 مليار وقية جديدة سنة 2018. وتجدر الإشارة إلى أن نسبة الفائدة، هذا اللي مهم، نسبة الفائدة على السندات الخزينة انتقلت من 7.92% عند العطاء الأول، معناها أنه عند إصدارها الأول 2000 قلتنا قبيل 1994، وهاي نسبة الفائدة مشات من 7.92 إلى 4.85 في يونيو 2019، معناها الشهر الماضي، مرورا بأعلى نسبة وصلت لها
أعلى نسبة قد وصلت هذه الفائدة 16.16% سنة 1998. هذه أرقام ممكنكم يعودوا عندكم وفاهمينهم بعض. تعرفوا عنها. أولا ما هي قضية جديدة وقضية بسيطة تستخدم من أجل تسيير لا تريزوري، تسيير السيولة ولا هي قروض اللي ما هي مساوية هي وسندات الخزينة. وذون الخزينة ما هم كيف سندات الخزينة. سندات الخزينة هم اللي أجالهم أكثر من سنة وهم اللي يسمحوا تمويل المشاريع. وعلى كل حال ظهر لي عن الحكومة تفضل تعود عندها سندات محلية بها يتخلص بالعملة المحلية بدلا من تعود تسلف من مرقل بالعملة الصعبة. بسم الله الرحمن الرحيم. فيه السؤال لا نبدأ من حيث انتهى مع المحاور، ونقول على عن الحكومة لم تقترض، وإنما هو سوق أسبوعي، ولتسيير السيولة كما قال ساعة المحاور، والإصدارات نسبة البنوك منها ضرك ضئيلة. نسبة محفظة الأذونات الخزينة اليوم البنوك تمثل منها تقريبا نسبة 10% تقريبا. يعني ليس ارتباط وبعد احنا نختاروا تعود البنوك نسبتها فيه كبيرة، بلي نختاروا تعميق السوق النقدية، ونختاروا تعود عندها تعود السوق باراليل سكوندير، تعود فيها تعود هذه الأسهم عندها السوق ثانوي تتعامل فيه البنوك بها، وتعود ملي ضمان، تعود لي كونسيبت ان فرونسي لي بون سون كولاتيرال، يعودوا ضمان للتسهيلات تاع البنوك، قروض البنك المركزي لدى البنوك. إذن عن هذه الأذونات أولا فائدتها مهمة تسيير السيولة، وعندنا أغراض اقتصادية فيها، هو تعميق السوق النقدية وخلق سوق ثنائية. وعلى كل حال كيف قلت لكم نسبة هذه الأذونات الخزينة ليست مرتبطة بالبنوك ولا بالاقتراض منهم، والدليل عليها عنهم نسبة هذه الأذونات 10%. الاقتراض صار وكيف قال ساعة المحافظ الدول تقترض بسندات طويلة المدى من أجل تمويل الاقتصاد بصفة عامة وتمويل الاستثمارات. وعلى كل حال استراتيجية الاستدانة للدولة فيه تعميق هذه السوق والانزياح مثلا، والله زاد تدرج من اللجوء إلى السوق الأجنبية، من السوق الأجنبية للسوق الداخلية. ياك يعود الاقتراض الأجنبي يتناقص بفضل بارتفاع الاستدانة الداخلية. والاستدانة الداخلية تعرفوا أهدافها هي تعزز تعزز الاقتصاد وتعمقه وتعزز من الاستقلالية الاقتصاد وعدم ارتباطه بالخارج. وكذلك عندهم اللي تأثير على ميزان المدفوعات، لأن هذه الاستدانة الخارجية تعقب تخلق تسديد بالعملة الصعبة، وذلك من اللي أثر على ميزان المدفوعات. فيما يعني هيكلة الوزارات، طبعا هيكلة الوزارات تعود عندها تأثير على الميزانية تأثير خفيف، لأن تقريبا الإدارات المركزية ما تغيرت كثيرا، لم تتغير كثيرا، ربما أضيفت إدارة هنا وهناك، ما هو بحجم يعود يأثر على الميزانية. قضية حال التنفيذ، مستوى صرف الميزانية بنودها ما هي واحد. مثلا فيه بنود صرفها منتظم كالأجور، وذيك انتظام من تكبر كتلة الأجور
وتقسمها على 12 تضربها في 8 تقريبا تجبر مستوى تنفيذ كتلة الأجور حالا تقريبا. فيه أيضا بينما الاستثمار مرتبط مرتبط بالصفقات اللي مرتبط بتقدمها، تقدم الصفقات اللي يعني عنده مسار آخر. وعموما تنفيذ الميزانية فيه الشقين، فيه النفقات اللي تكلمت عنهم، لكن فيه الإيرادات وهم أصعب شيء أولا في التوقع. توقعاتهم صعبة بهم اللي الحالة الاقتصادية ما حد يضبطها. كيف قلت لكم قبيل العام فيها احنا مرتبطين بالاقتصاديات الخارجية ومرتبطين بالثقة، ودي بعد الشائعات ما هي اللي يسهل التوقعات. وعلى كل حال صرف الميزانية يراجع. احنا عندنا قانون مراجعة الميزانية، وعلى كل حال قانون مراجعة الميزانية وسيلة لتدارك الصرف إلى عاد فرض، والتدارك هم الإيرادات، حجم الإيرادات إلى عاد ما تحقق بحجم التوقعات. إذا عندنا وسائل، عندنا وسائل ميزانوية. في حالة عنا لاحظنا وكي قلت لكم عن التسيير اليومي للمالية العامة، عنه خاص وعنه مثلا مرتبط بالوضعية مثلا الوضعية الآنية، لا ستياسيون دي موما مثلا وضعية، وعنه ما فيه ما يقد حد مثلا ما فيه مزايدة، لا فيه وسائل ميزانوية تسخر لوضعية الوقت. كيف مثلا كيف قلت لكم هذه وسيلة قوانين مراجعة الميزانية، وسيلة لتدارك الإنفاق اللي عاد نفرط فيه تفريط، وتدارك من الإيرادات اللي عاد الظرفية الاقتصادية ما سمحت عنها يجبى بكلية. هذا هو الملاحظات اللي عندي للسنة اللي مرت. Je voudrais peut-être juste donc faire le résumé. J'ai deux questions sur le résumé. Sur les points en tout cas qui concernent la Banque centrale. Il y a eu deux questions qui ont été posées essentiellement pour la Banque centrale et une partie d'une question, on va dire. Il y a la question qui concerne les bons du Trésor parce que la Banque centrale est chargée, comme vous le savez, par le ministère de l'Économie et des Finances, par le ministère des Finances aujourd'hui, d'être, on va dire, l'opérationnel en matière de gestion des bons du Trésor. Et j'ai dit que ce n'est pas quelque chose de nouveau, parce que ce qui est apparu dernièrement, c'est que l'État n'a pas d'argent et donc il a fait appel à des bons du Trésor. Donc ce qui a été dit, c'est que les bons du Trésor, c'est un instrument de gestion de la trésorerie. Ce n'est pas autre chose que ça. Et qu'il faut les différencier des obligations du Trésor, qui sont des instruments pour financer l'investissement, parce que c'est des maturités à plus long terme, à plus de 1 an. J'ai dit que la problématique des bons trésors n'est pas récente. Ce n'est pas hier que c'est venu. C'est une opération routinière qui a commencé en Mauritanie déjà en 1974. Et que ce que l'on peut dire aujourd'hui, c'est que, comme l'a dit le ministre tout à l'heure, c'est que la part des bons du Trésor, la part du secteur bancaire, c'est-à-dire du secteur privé, dans les bons du Trésor, a beaucoup diminué. Aujourd'hui, elle est de 10%. La plupart des bons du Trésor sont détenus par le public, par les entreprises publiques en particulier. Et donc, ce n'est pas quelque chose de... il ne faut pas le mettre dans une optique pour dire que c'est quelque chose d'inquiétant. Au contraire, c'est une opération de routine qui permet de réguler la trésorerie de l'État. Mais ça, encore une fois, le ministre va en parler beaucoup plus en détail. La question qui concerne la démonétisation, je ne vais pas la traduire parce qu'elle a été posée en français. Ce qui concerne par contre les réserves extérieures, j'ai dit qu'au jour d'aujourd'hui, j'ai donné le chiffre. Aujourd'hui, les relevés du compte de la banque, des comptes de la Banque centrale dans les banques, parce qu'il faut savoir, c'est que les devises ne sont pas logées ici. Les devises, ce sont des comptes bancaires qui existent dans des banques centrales à l'extérieur ou dans des comptes de placement. Et que ce sont des banques centrales. Pour ce qui concerne l'euro, c'est la Banque de France. Pour ce qui concerne les dollars, c'est la Fédérale Réserve des États-Unis.
et que ces comptes sont annuellement audités 2 fois par un bureau d'études international qui fait partie des majors, des cadres, on dit que les Big Four, on les appelle les Big Four. Et aujourd'hui, la Banque centrale a un contrat avec KPMG qui audite annuellement ces comptes. Et ces audits sont publiés sur le site de la Banque centrale. Et si vous ne faites pas confiance au site de la Banque centrale, ils sont sur le site du FMI. Ce serait dommage de ne pas nous faire confiance, mais si jamais il y a un doute, vous pouvez toujours voir ce que dit le FMI parce qu'on dit que c'est les gendarmes du monde. On ne sait jamais. Donc, au jour d'aujourd'hui, les réserves de la Banque centrale sont évaluées à 1 milliard 48 millions 258 dollars américains, ce qui représente à peu près 6 mois d'importation. Et que nous sommes partis déjà de 238 000 dollars en 2009 à 640 millions de dollars en 2014. Donc ce sont des réserves qui sont auditées. Il n'y a pas de problème par rapport à ces réserves-là. Et on ne peut pas, jouer avec cela. Ce sont des choses qui sont extrêmement sérieuses, vous le savez, et qui sont auditées, qui sont suivies par nos partenaires internationaux et qui font la crédibilité des institutions. Nous parlons ici d'institutions publiques. Et je l'ai dit au départ, nous sommes dans un monde où les chiffres doivent être crédibles. On ne peut pas jouer sur les chiffres. Donc j'ai compris que nous devons traduire ce que nous... Oui, voilà, nous avons résumé. Je vous ai compris. Je vous ai compris. Alors, donc je vais commencer par le début. Je vais dire que nous sommes là, nous ne sommes pas là pour se rajouter de la performance ou pour dissimuler de la contre-performance. Nous sommes là dans un point de presse qui a pour but, en premier lieu, la transparence. Nous voulons vous entretenir de la situation en toute transparence, sans, comme je viens de le dire, sans se rajouter de la performance ni dissimuler la contrainte. Pour ce qui est de la première question qui m'a été posée, elle concernait les bons du Trésor, je crois. Donc, je n'ajouterai pas grand-chose à ce que vient de dire le gouverneur, il était complet. Donc, je pense que je vais passer à la deuxième. Alors, je vais passer à la question qui disait que jouer avec les indicateurs macroéconomiques peut non seulement nuire au pays, à l'économie du pays, mais elle peut aussi nuire aux citoyens, aux pauvres. Et j'ai essayé de montrer la relation entre ces indicateurs et la vie du citoyen. J'entends souvent les journalistes se demander, quand on montrait la performance dans un indicateur, ils disaient ça n'a rien à voir avec Or, ça a beaucoup à voir avec la situation du citoyen. Le taux d'inflation, par exemple, est lié directement au pouvoir d'achat du citoyen. Parce que si le taux d'inflation est élevé, le pauvre aura du mal le pouvoir d'achat du citoyen va diminuer. Et donc, le taux de croissance, l'exemple que j'ai pris en arabe, le taux de croissance a quelque chose à voir avec la situation du citoyen, parce que les taux de croissance élevés entraînent des recettes budgétaires élevées, parce qu'il y a les taxes sur les bénéfices des entreprises, il y a les entreprises emploient, et donc il y a aussi des taxes sur les revenus des travailleurs. Et cet espace budgétaire va servir à créer de l'emploi, à faire de la politique sociale. Donc tous ces indicateurs que vous voyez, les réserves aussi, parce qu'elles soutiennent les importations et empêchent le renchérissement des produits importés. Et donc tous ces indicateurs, il faut les manipuler avec... il faut une presse qui respecte ces indicateurs, parce qu'il est du respect du citoyen que de respecter ces indicateurs, parce qu'ils sont liés intimement à ses conditions de vie. Donc je passe la deuxième, pour ce qui est de la dette, je crois. Je passe à la dette. Le stock de la dette active aujourd'hui est de 4 milliards
au 31 décembre 2018, il est de 4 milliards de dollars. 4 milliards de dollars aujourd'hui, au 31 décembre 2018. Et ça représente quel pourcentage du PIB? Alors, le PIB est de 5 milliards de dollars, normalement, grosso modo. 4 sur 5. Évidemment, avec des. Mais ça, c'est le stock de la dette. Après, pour les... 80%. Oui, mais après, pour les ratios, il faut être prudent. Il y a des méthodes de calcul des ratios qui font aujourd'hui qu'officiellement, les FMI les calculent à 70%. 69%. Le bon chiffre, c'est 69%. Méfiez-vous de ces indicateurs, encore une fois. Même dans la méthode de calcul, ce n'est pas neutre. Il y a des méthodes de... On a le chiffre absolu, 4 et 5. Oui. Non, mais ça, c'est en absolu. Mais il y a des méthodes de calcul des ratios. C'est pas... Mais de toute façon, 69, c'est les chiffres. Et nous sommes classés intermédiaires. Donc, ce n'est pas aussi alarmant. Nous sommes classés intermédiaires et nous avons besoin aussi, comme je le disais tout à l'heure, nous avons besoin encore d'un endettement extérieur pour financer les infrastructures, pour financer les investissements. Alors, dans notre stratégie d'endettement, nous allons à moyen terme essayer d'approfondir le marché financier intérieur et glisser vers un endettement intérieur, mais ça sera fait graduellement et donc nous prenons encore du temps, mais la stratégie existe et des mesures sont déjà prises. On a pris un arrêté il y a récent qui introduit les obligations d'État, même si on ne les a pas déjà émises, alors que la presse nous a fait déjà émettre des... Vous les avez émis à notre place. Merci. Donc nous n'avons pas encore émis d'obligations d'État, mais c'est dans la stratégie. Il faut approfondir le marché intérieur et s'affranchir graduellement et quand on peut de l'endettement extérieur. Pourquoi? Parce que toute cette dette, la plupart de cette dette est contractée auprès des guichets concessionnels. Alors, les guichets concessionnels se font, je n'ai pas besoin de dire qu'ils se font de plus en plus rares. Et donc, nous sommes contraints de développer le marché intérieur et d'essayer de créer et d'émettre. Il y a d'autres objectifs à cela, c'est d'avoir des courbes de taux. La Banque centrale a besoin de courbes de taux, les taux courts et les taux longs. Et donc, ça, c'est pour bien affiner l'analyse économique et les taux d'intérêt et évaluer l'activité. Jusqu'ici, et ça c'est une remarque assez intéressante, le paiement des services de la dette est positif. Le flux net est positif. Parce que quand vous contractez des dettes, vous payez aussi les services de la dette, vous entretenez les services de la dette passée. Et donc, ce flux peut parfois être négatif. Vous pouvez payer plus que vous ne décaissez de votre... Alors, le service de la dette, cette question que vous avez posée au gouverneur, moi, j'ai ici le profil de la dette, le profil du service de la dette. Je vais vous dire. Alors, j'ai le profil de la dette, mais je crains que ça ne soit pas... Je n'ai pas vérifié ces chiffres. Mais de toute façon, le profil actuel va faire que dans moins de 10 ans, on aura payé les 4/5e, je crois. J'ai ce profil, mais je ne sais pas si c'est le service de la dette ou c'est le stock de la dette. Je pense que c'est le stock, c'est pas le service. Donc, je n'ai pas les chiffres du service de la dette, mais il représente va... à peu près entre 18 et 19% des recettes qu'on vous savez. Oui. C'est un peu C'est ça la Et question. on peut vous donner les chiffres exacts tout à l'heure. Alors, est-ce qu'il y a d'autres... Mais le plus important, comme on a dit, c'est le flux net. C'est-à-dire qu'on paye moins que ce qu'on... Ça, c'est ça le plus important. Oui, non, mais si on dit 19%, ça fait beaucoup. Alors, sur la question... Maintenant, moi, j'attends juste un mot. Elle est bonne la situation ou moyennement bonne? C'est pas Oui, mais c'est la question que je suis en train de traduire. La situation financière. Alors, je vous ai dit
que la gestion au jour le jour des finances publiques est une situation qui est mouvante, qui change au gré des contraintes et des chocs. J'ai dégagé deux grandes rubriques du budget qui s'exécutent de façon monotone, comme par exemple les salaires. Aujourd'hui, si vous voulez savoir le taux d'exécution des salaires, c'est simple. Vous prenez la masse salariale qui est publiée, qui figure dans le budget, vous la divisez par 12, le nombre de mois, et vous la multipliez par 8, les 8 mois écoulés, et vous avez à une heure près l'exécution. Donc les rubriques ne sont pas les mêmes. Par contre, la difficulté, c'est par exemple la progression des investissements. Vous savez que l'investissement, c'est la construction d'une route ou la construction, et ça, il y a les aléas de l'entreprise. Vous ne pouvez pas prévoir avec exactitude le rythme d'exécution des projets. Mais la plus grande inconnue, ce sont les recettes. C'est les recettes qui sont difficiles. D'abord, parce que l'activité économique change, les entreprises changent. Ensuite, les recettes au cordon douanier changent parce qu'il y a parfois des conditions météorologiques qui empêchent le port de travailler. Donc, c'est assez difficile. Mais, je vous rassure, il y a des instruments budgétaires pour rattraper ces situations. Il y a les lois rectificatives qui permettent chaque fois d'ajuster le budget à l'activité, à la situation économique. Et donc moi je pense qu'il n'y a pas d'inquiétude, quelle que soit la situation, il y a toujours des instruments pour rattraper. وكيف قلنا قبيل عاد ما جاد عليكم هذه المعطيات نعطوكم احنا وننشروا على مواقع، سواء موقع البنك المركزي الموريتاني ولا موقع وزارة المالية، على الأقل راهي موجودة على مواقع أخرى ومسؤولة وراها معلن عنها ما يشك فيها، هي خاصة موقع صندوق النقد الدولي. وقلنا لكم عن هذه التقارير اللي ينتشروا كاملين مثلا دقيقة، وعندها يشرف عليها خاصة اللي يتعلق بعد البنك المركزي، يشرف عليها مكتب تدقيق دولي، وعنها ينتشر على موقع البنك المركزي وموجود، مثلا ما في مجال باطل للشك فيه. ونختاروا مرة أخرى، وهذا أنا مهم عندي، لسائب المؤسسات الحقيقة كيف قلنا ما تخدم المواطن الموريتاني، ما تخدم حد سوى. احنا يلا نعودوا حريصين على سمعة بلدنا وعلى مؤسساتنا، بغض النظر عن ذاك اللي قد يعود حد شايف على المدخر ولا شيء، غير بعد على الأقل اللي قالوا المؤسسات يلا نحترموها، ويلا ما انتم نقولوا عنها شيء دقيق، والابواب مفتوحه. وهذا قايل لكم جديد، سواء على مستوى البنك المركزي سواء على مستوى وزاره الماليه، للحصول على المعلومات اللي هي تسمح لكم تنشروا باطل المعطيات دقيقه. وشاكركم مره اخرى على الحضور وعلى تلبيه الدعوه.